En fait, quand l'idée d'un speed colloque sur le camion est apparue, je me disais, mon Dieu, je vais parler de mon histoire personnelle et ayant conduit, mon père ayant une compagnie de camions, et donc ayant conduit beaucoup des camions dans ma jeunesse, y compris quand j'avais pas le droit, avant 16 ans. Donc, je me baladais avec des 18 roues sans trop le savoir. Mais j'ai plutôt décidé en fait de m'arrêter à une expression qui est celle aussi issue de mon enfance, qui est Keep on Trucking. Je ne sais pas si maintenant les gens la connaissent et la fréquentent encore, mais je vois qu'il y en a quand même quelques-uns parmi vous qui étaient peut-être là pendant les années au moins 70. Expression en fait qu'on retrouve encore maintenant de façon importante parce qu'il y a évidemment des chandails qui sont faits Keep on Trucking. Là, vous pouvez voir qu'il y avait des statuettes, il y a toutes sortes de variations sur le Keep on Trucking. Là, on voit bien sûr Sir Paul McCartney avant qu'il soit un noble qui avait son propre chandail Keep on Trucking, de même que John Lennon qui adoptait la posture Keep on Trucking. On voit Yoko Ono à la gauche de l'écran, je ne sais pas qui est à la droite par contre. Alors, ce qui est intéressant de Keep on Trucking, bien sûr, c'est que l'expression est apparue vraiment liée à Robert Crumb, qui était le grand dessinateur de la contre-culture des années 70, donc fin des années 60, début des années 70, donc tout ce qui était lié en fait au mouvement hippie. Robert Crumb était devenu le grand représentant de la culture hippie. Et c'est lui-même donc, qui avait dessiné ce Keep on Trucking, donc avec cet homme dont les jambes sont à l'avant-plan, donc une espèce d'effet d'anamorphose un peu dessiné tout naturellement. Alors la bande dessinée, c'était une bande dessinée d'une seule page, c'était apparu dans Zap Comics en 68, c'est le premier numéro de Zap Comics, et donc ça s'intitulait Keep on Trucking. Vous aviez en fait les 5 images donc, de la bande, et c'est celle du haut, bien sûr, qui est devenue une espèce d'image d'épinal du mouvement hippie. C'était vraiment très, très généralisé. Alors, bien sûr, pour Crumb, c'était un jeu iconographique sur les paroles d'une chanson d'un blues de Blind Boy Fuller, Trucking My Blues Away. Alors, je peux toujours vous la faire jouer ou juste vous lire les paroles. I got a gal here in this town, she's the best looking brown around. I got a gal in this town, best looking brown around. She's a strictly tailor-made, she ain't no hand-me-down. Catch you trucking with her. I'm gonna sure shoot you down. Keep on trucking mama, trucking my blues away, trucking my blues away. Alors, évidemment, si vous regardez les définitions habituelles de l'expression, ce qu'on apprend, c'est que c'est toujours de progresser, d'aller de l'avant, d'aller sans aucune retenue, mais il y avait aussi une connotation sexuelle qui était extraordinairement présente, et cette connotation-là, évidemment, s'inscrivait de l'emprunt que faisait Robert Crumb, à savoir Keep on trucking, party on, chicken head, fucking, go for it, et ainsi de suite. Ce qui est aussi intéressant, bien sûr, c'est que le verbe et le mot truck, mais le verbe truck en anglais veut aussi dire troquer. D'ailleurs, on pense qu'il pourrait y avoir, en termes d'étymologie, un lien entre troquer et to truck. Hein, c'était aussi donc avancer, progresser. Hein. Et c'est devenu avec le monde hippie, bien sûr, c'est une façon de dire au revoir. Bon, goodbye, keep on trucking. Alors, selon Joseph T. Shipley, l'étymologie vient en fait des marathons de danse qui étaient très très populaires pendant les années 30. Hein, si vous avez déjà vu They Shoot Horses Don't They, film qui portait notamment sur ces marathons de danse-là. Ben donc l'idée, en fait, il y avait une danse qui était, les gens se mettaient, faisaient la queue et en fait dansaient comme ça en une longue queue, et donc c'était to truck, donc c'était se mettre ensemble, et donc l'idée c'était de keep on trucking jusqu'à temps que le dernier debout survive à la chose et gagne. Donc une image assez rapide de ce à quoi peuvent ressembler les marathons de danse. C'est pas très sérieux, mon truc, Trucking était aussi une des chansons assez importantes des Grateful Dead des années 70 dans l'album American Beauty. Juste pour vous dire, donc il y avait quand même une résonance extraordinairement grande. Et ce qui est fascinant en fait, c'est que l'expression et l'image qui étaient associées sont devenues tellement populaires que même Robert Crumb, qui s'est exilé en fait en France et qui habite encore maintenant en France, a fini lui-même par ne plus en vouloir,
demandé presque d'être dissocié de ce mouvement-là. Et puis je vais vous lire donc un extrait de Robert Crumb Handbook par Crumb et Peter Poplawski. Je terminerai là-dessus parce que ça fera de toute façon 5 minutes. Va dire Crumb, I became acutely self-conscious about what I was doing. Was I now a spokesman for the hippies or what? I had no idea how to handle my new position in society. Take Keep On Trucking, for example. Keep On Trucking is the curse of my life. This stupid little cartoon caught on hugely. There was a DJ on the radio in the 70s who would yell out every 10 minutes, and don't forget to keep on trucking. Je m'en souviens encore d'entendre sa voix. Boy, was that obnoxious. Big feet equals collective optimism. Des gros pieds représentent un optimisme collectif. Je trouve que c'est une phrase très très à la Robert Crumb, il est capable d'analyse très très pointue. You're a walking boy, you're moving down the line, it's proletarian, it's populist. I was thrown off track. I didn't want to turn into a greeting card artist for the counterculture, ce qu'il est devenu malheureusement. That's when I started to let out all of my perverse sex fantasies. It was the only way out of being America's best loved hippie cartoonist. Alors voilà pour la postérité de Keep On Trucking. Merci. Merci beaucoup.